sabihin masakbayan. Itapapagayam, isabot ka na kayo, di mo na paserte, serye tayo italawasan na buwa. May kahit, dito itramo tayo, di mo masakbayan. Naliday ka man na nakakita ka daw William Calvina, anak ko yung balasang ko. Wala na. Api na tamasaksak anak, no makita kitang ko yung awagang di sitwasyon. Ngayso na tinay ka rin itunggal may sa balasang ko. Wala na. Kaslakot may gagagara makita kitang ko yung naragsak ni Vina no makita kita. Nakakitaham ka na kwada aya. Iti may sapar kina. Diyak matang mo. Manipod na nga ni William dito'y kantin. Diyak malipatan tilangan. Idi kwan. Inasit ka ni Vina. Akaslay supayan tinangaram ka ni William. Ay. Ikaguma ang mapunasan day tarik ng ni William, anak ko. Ikaguma kahak mo na. Ang kanilang madaling di pala kay Destino yun sa bali nga isla, anak. Buwan, mami. Matanadalang inaw sinong to tikaduayo di balay. Into nung may baon kami tigubatan iti bali nga isla. Agad-adal mo lagi di kakasinsin mo. Saan da makaumay diti balay? Palasag ti agdamag kita. Luasino ti mayatan ng kadwa kada kayo diti balay, mami. Sige man yarod, anak. Uray ikakto diti kwartana. Basta tulungan na kagdalo si ti balay. Kaya saan ko mas naibilang akatulong. Nasay-saya at mutlan kung anong kabagyan tayo ti kadwa dito, mami. Huwag yarod. Huwag kayang. Mabayag kayo at ay di papanan nyo, anak. Depende di sitwasyon. Norda kami ni Jai. Saan kami basta makaawin. Sapay at dalag ko na at spot ka no, iti paparang ng area. Awan signal. Magkawa mapanggalugayang dagiti sultado, ijayan ti kubatan. Ito nga naman yung bagat yung official dadan. Nasagad nga kalaysa kayo pa isakbay amapan. Ang mga nada makita na iti asabali ang babae katsukatan na ka. Rated ibagak to kiniyayam na lang. Ibagak magkalaysa namin. Sakbay amapan igay bubatan. Rumpaglaan. Kasanaon mata mapasamakan ko ang jay. Makigubat di papananday jay. Ay wala. Anya ngay ti maalam no kas pangarigan anda mapasamakan ko ang jay. Anyang nagkalaysa kayo. Ano ti pribileyo ang maalam. Taasawa nakakatnahon. Bakal ti maalam ti asawa ti sumudado. Nanda mapasamakan ko ang di kubatan. Ang lukuyag nagkalaysa panisakbay ang bantatang. Sayang ti pensyon ako na dumapasama ka mo ni Jai. Ay wala, anak. Masapul nga aramatang matiutat mo. Tapno saan kantong agregat. Dakal ti sweldo ni William. Tamaysan nga opisyal. Itawagasan mo pa nga ikalay sa Nibina. Sakbay ang mapantay di bubatan, bro. Okay ka di, bro. Saan mo kadi ako sunada ni Vina para kanya? Karong pati di Davina. At dadagit iba nagakayat ko amamuam. Sakbay ngay kalaysa. At ang sakit mo may mapaniti pamilya na, bro. Tamay sa. Saan mo pa'y unay ng mo nagitidadakkel? Sa bagay, may mayat sa nagpaiso. No itantang ni pa'y tiplano may nagkasa. Na. Uray bagang kalkuana. Ngayon itong nagsubli tayo sa kayo at kalaysa. Uray matkati ni mami. Di na pa nakita ni Vina. Saan ko maming ipasyar pa ni Vina di balay. Iswa may maya at nuang mumpay amin dagiti may papankalkuana. Nagkita kayo lang hindi na idistino tayo. Iti apagbit iti asidag ti pagdadalang.
Jenny, si kakadiday ta. Ang sino ka kaditayin, Mano? Kasi Hindi mo ko na lang nagkabaw ka. Ubing kapay. ano malagip ko? Mano, Ronnie? Una ko na ano katagadi na kung malagip. Mabalik ka matyamin, Mano. May saka na soldado. Naka-uniforme kayo sa uniforme ti soldado. Well, ay na. Balasitan ka lang, hindi pimanawa kiti lugar tayo. Ita, handa ka matigil syudad. Imanaw kami iti syudad a lugar tayo, hindi na tayo ni tata. Hindi ko imalis kami na nang dito nakasarakan ni nanang iti trabaho na. Kastagayam. Anyang iti trabaho na. Ang luto kan agla ko iti may sa kantin iti sa dagti pagadalan. Ang guray ka. Iti kasta itsura. Ada siguro ang tutot mo, Mano. Anya putot. Sikamat. Awan pa'y asawag. Awan sa pa'y, Mano. Nagsingtot ka no awan sa pa'y. Etno ti soldado ka no kat babatero. Oh, saan ba ta? Nasingtot to'y manong mo. Pagkipyo ka di pa'y di anak ti kasinsinyo ni Ronina. Di ka di anak ni Insansyon, tinakda ka batam. Wala. Nagsabat kami di tiyandaan. May sabat kaya man na soldado. Kasi ko di pagkakambo mamay sa na soldado. Naka-uniforme di nagsabat kami na. Daktil tinagbaliwan na. Dakpay nabigdig na di nakinasaw. Manipod na panday ti lugar ti Amada. Ay, di ako nakikita idang akin na. Daktil tinagbaliwan na na. Awisat ko mga umay dito'y kantin. Nang agdardaras na. Tanda ka nung papananda ka nagiti kakaduha na. Hadan tulad na pa nagkita mi iti dayjay gauping. Masigurado ka saan yung tumat ang mabintig na. Daktil at talaga nagbaliwan na. Oh, nakaisang ka mo sa subuhat, bro. Buwanin sa reta na. Nagmay-meta ka ng misisam. Managsa ka naglaeng. Tanasabat ko ti kabagyak. Anabayag ajak nakikita. Agasam. Imbaga nakitbing. Nga manganwag ng putot ko. Ay, may takit niya. No, atang nagpay sa putot may kirar, bro. Sigamot, bro. Kasanong pumangay nga at putot ko. Kat mo nagsingpaltak. Masingpot ka kaya. Kamamok ka. Di ka manot, bro. Agpada kayo na hindi kapitbuak ka ni Cherry. Cherry ka ni tinagang tinalibaga nga at putot mo. Buwan, nasingpot na hindi kapitbuak. Nagahasat ti makatumpong kan buwana. Nasingpot ko naman, takapitbuak kat ngayon. Saan man? Bata, nasingpot na hindi. Sana ba? Yam amok tuban ka. Sisa, kwartan mandita. At pag namin kadagiti kakatwak. Kagambawan kwarta. Ay, do iti palutan manan ti papananyaw. Sigurado manan nga itayab ti manok ti kakaisuna maiggamam akwarta. Di ka man mangpuisit. Di kami pa na nakatantano ni ti papanan may agsaukay ti kasta. Anya nga itayab. Ay saan kit din. Di kakaisuna naglakwak itinapnatan. Linibas mo ngayon nala. Mangtid ka wano saan. Ha? Pagpuunak lang itinatang ngay lakok tinabatay. Anya nga iti pagkanan siya at pala ang tinabatay. Ala, mangirwar ka kitay. Sige, itay nakagpalay. Ay, pimadaw kitay. Ay, ikaw mati pumadaw. Inakagkakang itinatang ngay susuko. Ay, alaan naman ang tipuuna. Sisa, ayan ma'am. Itay magbaga. Sisa, ayan ma'am. Apay ka di baka. Nay. Ang wawakan nyo hinanang kitiman umutan. Napanagkatang iti sursul halatang iti kabalbalayan. Sinalabag pwede nga hinam.
Pulag ngay ka na iti kwarta pagpuunat na mapanak makipala. May baganay kay kanya, abasit ka no ti kwarta na, tain na tayo ka no ti daduma. Sulpad na niya babaya. Ay, Bina, makiasawa ka man kinding iti kayan ayat mga soldado, tapno may kanak iti kwarta. No itad lang to kanya ti seldo na, mapadasak mo ti makaigong iti nawadwad basit a kwarta. Iso nga ron gagawa ang tiyak punay. Nagdagang nagkasal kayaw. Di na't siguro imutan ragdan tong kwarta. Kahanod na kadingang kanisa. Ang mga naintun mo pan kay iti papanan nyo. Kat isupat na kiti babae iti. Gubatan iti papanan mi. Sana mapanagbirok iti babae iti papanan iti. At dalat tamat babae iti. Madanagan ako yun. Vina, kitgawat ko matinang anaya pa nagtalag mo kanya. Sana nagbirok iti babae ko nagtumad. Ikarim ka siya lang. Ikari, si kalang iti babae iti biyag ko. Kasta ka kumamot kanya. Kidawak ka di kita nang ikalay sa kanya. No saan ka may ayatan. Ayatan ka unay, William. Ay ayatan ka matunay. Kaya't kung may saganaan ti panagkalay sa ta. Kaya't ko nasaya ti masakbayan ti bangunan ta ang pamilya. At ang sana po ng malibulin quarters. May papantay hindi bugatan bro. Into lumay ang lawas ka na bro. Pagsaka na tayon. Tagay pagkadama pantayon. Hintayo na di airport. Ay, una. Ay, una yan. Di damdamagan, noon na kabagyak nga diyan ni Balayo. Pasensya ka, awan di makita ka. Patasok man kayo may baga ka ni Vina. No kaya't na timangkad-kadwa ka ni Mami iji Balay may bayad ti kawan ko. Ha? Yung pagsya mo ka ni Vina iji Balayo. Sampay. At the meeting place may load kita kami. Kastagayang. Kaya, laminanon ka matanapan iji Balay da. Laminanon. Ngam, jak mo na nakandag iti tatakal na takanayon damas nga awan. Nagkita ka din dabi na kan mamim. Saan pa bro? Mayat ka din ti soldado nga kalay sa kayaw. Isa tangahan na kanupay di para iti kanay sa. Kan tinasaya at ang masakbayan di bangunan na pamilya tang. Aniya, nagbayagan nga Kano na kangay kangay iti kwarta no kasta timbagana. Narigat mo nagiligat. Ako na lang ikakano itinahantanay apanagkala. Nagkinat mo dita soldado. Di ko masoldado matlaligtak nga gungunay. Sana kasta nagkinat. Suron ko. Yung mga namat nga paman asumang patda. Kat iso di pa nagkalay sa amin. Kasano no di naman nasatan dagiti bala no makikubaan. Nagagsantilit nga kapamanaw. Nuawan ka duwa yun iti palay mami. Imbag pa iti. Tas itaglang ti headquarters mi. Mabalin ko ti kanayo namang pasakata kayo dito. Narigat mo at lumasta mga lakad ita ti Santa Unay nga ang mo anak. Ang mga lupagarabitan na kiti madi. Kapagay, patakalintigan niyo mami. Nandiyan sa tiramidin tayo. No awan ti makita, sana maling ang may sa akon. Kabaanak mo at anak ko. At ano panunod ko? Lumayat kayo. Kaya lumayat itawa na panunod ko akadwayo. Anya ka dinay anak ko. Kaya aseno tinapanunod mo akadwak nito eh. Patasag akasalita ni Vina. Ay so tikadwayo diti baray mami. Vina ko naman anak. Di kaya nayat mo. Wan mami. Iso tinapanunod ko akadwayo diti baray ba't ikawan ko. Anda kanina kasarita makadwa ni mami no pumanaw ka. Kasaritat ni Vina no kaya't lang ay so lang tikadwa ni mami. Ito nawanak bro. Kaya mayat ni mami manibina tikadwa na. Saan pa yan nakadesisyon? Panunutan na kanupay. Kaya nga tadayta na panunod mo bro.
Saan magsiguro pagkaramitan ni Vina iti dakas ni Mami. Kastamat ni Mami. Di naman pagkaramitan ni Vina iti dakas. Kasla di, bro. Musya ka. Kaya kasla sa anak mo manukot. Ang ada kayo data, bro. Napaikot din kayo ka din, Mami. Wala nak. Nang iti may sa kondisyon. Anya na ito kondisyon? Kaya't ko ang makinatis no may karimatibagkan ka at ikayan ayat mo. Kasano, di pa nang kilatis yun. Saan mo ngay bagbaga ka ni Vina asyak tinam? Iba kang makabagyan nak. Caretaker na ang dito'y. Saan kayo ang maawatan na? Apay ko mga ibagak ang caretaker kayo. Day tati kayat ko anak. Kat babaali ti kastama ramin. Maamuak no may karinivina kan ka. Vina, kaya't gawin itong mapanak iti sabaw niya pagigyan. Agyan ka kumay di balay. Ang anak ijay balayo. Ijing tutawan ka man ijay. Adaw mo si caretaker ka to, Mijay. Sika ti mangkita iti balay kan ti caretaker. Pawitan ka ti alawans mo iti pinulan. Kabayatan ti dadam iti balay ko. Agda ngamin napanan ni Mami. Pagkaturusan to kata dagiti tuwang papagaya tiniwaya na tinugit tituloy na seriya tayo sa alawa sa nabubuhan maikay tituloy drama tayo di masakbayan insura para itaradyo instead mero ganiti direksyon Virgie to play musika at computer recording technician Dante Martinez isagsamot po na kayo PNBBC Drama Production Center ETTCWD 540 ganda ito ay estasyon agyaman kami iting kaiba ng alabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas tapno maamuan ti na ni William no maikari ni Vina iti anak na. Kinid daw na kan ni William nga agpamarang daytoy kas caretaker numapan ni Vina ijay balay na. Iti sabali a pangir agayat iti nalimod ni Cherry kan ni William. Iti may sangal daw kinasarita ni William ni Vina. Papagayam denggan tituloy ta serya tayo italawas na pauluhan. Maikari dito'y drama tayo ti Masakbayan. Han? Agi anak ijay balayo? Idin tutawan ka matityan? Adamat ti caretaker ka domi jay. Sika ti mangkita iti balay kan ti caretaker. Pauitan kay ti allowance mo iti binulan. Kabayatan ti kaadam iti balay ko. Adda ngamin napanan ni Mami. Ipauitan nak iti allowance ko nam? Wan. Agdesisyon kan. Tadandani kamin mapan iti abroad nga ayan ti gubat. Ha? Sige. Umanugot ak nga agyan iti balayo. Kabayatan nga awan ka. Ngam inton sumangpat ka. Agkalay satan. Agyaman ka. Ala, in ka nga rod isagana ti kayat mo nga itugot iti papan mo iti balay. Tas sukunan ka inton malam. Itulod nak pa iti balay mi Pasensyahan. Ngam inawagan nak ni nangatong opisyal. Naira na ngamin anakita ka dito dalan kong agturong ijay. Umay nak nga rod sukunan inton malam, ha? Nakarubot kayo matatang. Papanan nyo ka di manan? Apay adamagam. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta. Jack pa'y naawat ti ko na ni William nga allowance. Adda ka di pakitang danan nyo? Tapumanaw kayo manan? Inak nga rod agbiraw. Bareng adda paki-ekstraan kadagiti kakadwak. Anya di ko nam? Allowance ko nam samait. Imbaga ni William nga inton makapan iti abroad. Siya kano ti mangkita iti balay na. Pauitan na kano iti allowance ko, tatang.
Ayan ti balayda. Nakapan ka ni Jay. Saan pa ay tatang? Ngam, agawat akto iti kwarta. Apaman nga agyanak iti balay na. Ay nagsaya atan ngay. Agparanot kamit ano agawat ka. Mangisagana akan iti gamit ko. Taumay naksukunan dito'y balay. Intun malam. Inaksukunan ni Vina, mami. At dan kadwayo dito inton malam. Tay kunakon. Agpamarang kaasan asyak ti inam. Tapno maamuak no maikarikan ka ni Vina wenno saan. Parag ko nakat may kari, mami. Saan kayo nagdanag may papankin ko, ana? Adda nagtulagan ta, saan ka di anak? Tungpalam ti tulagan, no di mo kayat nga ibabawik. Ha? Wen man langan, apo caretaker, matungpal ti bilin nyo. Pagpilyam tulatan no sumangpet, no anya ti kayat na pagyanan na kwarto. Wen, apo caretaker. Nasaya at unay, Sir Soldado, tanag kinaawatan ta. Anya ti kunam, bro? Sukunam ni Vina, taypan mo di balayo. Imanugot ka din ni mamim? Wen, iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon? Pagparangag kano a caretaker ni mami, iji bukod mi apalay. Ay, saan ko matukod no anya ti kayat ni mamim ang mapasamak? Tapay kayat nang agpamarang akas caretaker. Pinagustuak lang ni mami. Tapno sa anak nagdandanag no agmay-may santon iji balay. Numaban ka di balay Davina, mapanak man mat nga rod iji ayan ti kantin da cherry. Ammom tiyahin ti kantinda? Wen, asidag ka no iti pagadalan. At ang agpaiso kantin, iti asidag ti pagadalan. Naibaunak na minsan iti dadya banda. Ang mga no nang nanganak paikit din, iti nasao a kantin. Manong Ronnie, nasurutam timbagak na ayan ti kantin mi kaninana. Mayat mat gayam ti ayan ti kantin nyo. Bumaknang kayo, taado ti estudyante nga o may mangan ditoy. Nanang! Adda ditoy ni Manong Ronnie! Umayan, anak! Si kaka din day tabarok. Agpaiso ti kuna ni Cherry. Nagbaliw ti langam. At dati maar, saan ka di ante? Wana, tapno di mo mat ko na. Kat, kumusta ka ngay barok? Ay, inabayag saan ka nakit kita. Isungarod nga umayak agpakita, ante. Ay, mayat siguro pisasaad makas may sa soldado, barok. Mayat ama di, ante. Umay ko ibaga, adandani kamin mapan ije ayan ti pagilyan nga aggugubat. Maibaon kami ije, ante. Ay, ipanda kayo ije pagilyan nga gugubat. Saan ka diya mabalin nga kitakit kayo? Tabala matiin kay sarang tanijay. Saan matkit di ada kami ti maisango iti pinaltugan, ante. Ado ti mabalin mi amay tulong ijay. Ay, Diyos ama nang ngaasay. Ay, kaslaing kay agsabakan patay no kasta. Mano ka no ti ipaw it ni William kan ka no agbantay ka ijabalayda. Saan namat ngayon baga na? Nauna akmat ngamin tinagbain. Jakon din naman. Itapay laeng, maibagak anagasat ka, tanakatumpong ka iti soldado, anak ko. Isungarod nga inka gumaak tinangya si dag iti bagbagikan ko na. Kasta, anak ko, usarab ti utek mo. Ay, kita anak ajak inusar ti utek ko. Ay, agrig-rig atak ita, iti don na ni tatang mo. Puso ti inusar ko, saan kat nga utek. Agbabawi kayo kadi anak ki asawa kini tatang, nanang? Ay, dep-dep paek ti panagbabawig. No kasla ko makawas ang mabalin asukatan. Anyaman nga oras kat inaramid kon. Ha? Unay daytan, nanang? Kas makita mo it. Anya ngay kumati pa kairanudakan ko, ana. Ay,
Kasla siya ti magbibiyag ken kuana. Taad adumot nga agbalog ti obrana. Adda pa'y bisyo na. Nakasagana ka ka din, Vina? Mapanta ka din? Saan ka din nga umunag dito, Balay, William? Saanan? Imanugot ka di dagiti dadakkel mo? Nga umay kaagbantay iti balay, bayat ti kawan ko? Apay ko maadi daw manugot. Kat ko namat nga ipawitan nakto iti allowance ko. Nasayat nga rin no kasta. Mapanta nga rin. Adda ka di ijay balayo ti kunam a caretaker yo? Adda. Imbaglakad ka dom ijay na awanak. Amo na ka di nga mapanak mat ijay balayo? Amo na. Tayo man ko ken ko na sakbay nga imbagakin ka. Balasang ka di pa ijay kunam a caretaker? Ha? May sa abalo. Apay nga so ti pagsaritan ta. Intakit di lumugan ang tamapantan. Nakadaron tan. Ala, dumsagtan. Siya akong ti mangawit itibag mo. Nagdakkel matgayam ti balayo. Ay na, nagkasat akon. No balay kon tumat daytoy. Apayan ay kulang ka. Ada ka di parikot? Awan, William. O sige, intangarutan. Ada ni nanang a caretaker dito unag. Nanang, tiawag mo iti caretaker yo? Dagas ka di? Alangan nga awagak latan ni tinagan na. Nabayag ka din day ta a caretaker yo? Ubingak pa edi, ison tiyayak. Iso tinang padakkel kanya. Ne, ada kayo matgaya man, sir. Magisaganak iti meriendayo. Agyaman ako na yun, nanang. Nagpintasan daw nagtibalay da. Madihaw abak nang da. Balay kung tumatay to'y abay. Ina, inta pa edi kusina. Tapno saanan nga yag ni nanang dito iti merienda. Kaasimat. Sige. Kaslarin na tibiyang ko dito eh. Adda pa'y mangisagana iti merienda. Nagmayatan na biyang. Apaya ka na yun ka amay kulang. Kaslada ibagbagan. Ay, kuya, raamaklaan mo't ti unag ti balayo. Nagpipintas dagiti paintings kadagiti diding. Magusto akitaan. Agyaman ka magustom nagdi paintings apili ni mami. Iso tinanggatan ka na kita. Nasamad gayam iti paintings. Saan ka di anangina dagita paintings? Amukman ka ni mami. Ada na timpla a juice dito, sir. No kaya chumot ti soft drinks, adamat. Kumporme no anya ti kaya tiyo. Sumango kayo matinanan. Agigiddan tayong agmerienda. Ay, kalkalpas ko laang ang nagmerienda. Sakbay asimbang pat kayo, sir. Agtugawak laang dito'y asidag. Maka mo kayo nga ron, nung nalpas kayo na kunayo. Ay, sige laang, sir. Agmerienda kayo. Adak laang dito'y no dapay masapulyo. Agyaman kami nanan. Inak isuro ti pagpilyam a kwarto. Agpili ako nam. Kompormilat na ditan. Sana mabalin akong formilatan. Inkagpili, na ikabil ko tibag mo iti mapilim na kwarto. Sige, mapantaman lang. Intan, tapno mabalin mo ti aginana, kalpas na makapili ka. Intangarudan. Ay, kaslalaban mo ka. Kayat kung taginana. Husto ka ti atap ko, akayat mo ti aginana. Pinanawan na latan tinagmeryendaan da. Madlaw akas lamabisin, iso nga ado tikinan na. Hinak man la idalima na kanti plato kada baso nga inusarda. Nadlaw ko arawot kansadot na itababay. Rumbang ko mga intarimaan na pa'y tinanganan da sakbay a pinanawan na.
Ay, sansamot ang nasaya at tinapili ti anak ko. Nakmalay karimaanan. Imbes nga nakatulong ko dito'y. Saan mo't tananayunan lakat garod ti trabaho. Dagita talo ako arto ti pagpilya. Lo katamlat na kita, tagpili ka. Anda ba si taramida kiti kwartok? Agsubli akto matlaeng. O sige. Lukatakman na ito ang kwarto. Takita ang tunan na. Nalawakan na pintas. Dakkel ti katre, kan dakkel mati aparador. Nagmayatan da ito'y. Isang ti pilyak. Arig nalawlawang ang ti salas ti basit abala ini. Eta ka di akwarto tinapilim? Iyunag ko ka din dita ti bag mo? Juan William, napintas da ito ang kwarto. Magustuak lang unay. Inton makapan ni William medya abroad. Mapanak mamit po masyari di balay da William. Kita man ti balay da. Ay, uray siyak. Mapaanak tumot Kaya't ko ang makita ti balay ti agbalin amanugang ta a soldado. Adda siguro pa kairanuda ni di balay ni William. Kas kumaitian niya. Apay kung mga ibagak ngay. Imbes asak ti nakapanunot. Sika ti mairana o di ti napanunot ka o. Jakman amukan ka. Day talabagbagin ti pampanunutan. Mapan kami ni airport. Agandad kayo dito, ha? Saan mo aliplipatan ti binulan nga allowance ko, ha? Ipauit mo adagos. Di ka madanagan. Pauitan ka adagos. Ngam kabayatan na jakpay makaipauit. Alam pa na ito, eh. Turay, basik pa agatan. Ay na, agyaman ako na William. Adan kwarta. Alang arudan. Mapana ko ni di pagparadaan ti military truck apagluganan mi ama pa ni di airport. Sige nga, Rod. Saan mo aliplipatan ti kwarta, Juan? Jayla ang ipauit mo tinamnama, May sapay nga oras. Sakbay nga grupo ti military truck amang itulod kada tayo di airport. Anya ti planom nga ramidan. Itilas o ti may nga oras, bro. Mabalin ka di akaduan na. Tamapan tabasit iti kantin ti kapidwak? Ha? Sabagay. Asidag matkat di dito iti kantin, saan ka di? Wen, darasan ta. Tapno makasublitam tla dagos. Sakbay amapan ti pagluganan tayo. Sige, mapantangarodan iti kantin may bagbagang. Agyaman na, bro. Manong Ronnie, impagtay may kamanan. Ada ka duwang manong? Tinagtara soldado ni William. Ading. Umay kulay baga, ngayon madamdama. Agrubuatan ti military truck, apagluganan mi amapan di airport. Aguyog kayo amapan iji abroad, manong? Wen. Ikarkararag ko, asapay kumatanapya kayon to amin nga agkakadwa amapan iji, manong. Mailisi kayo kumaiti ang yaman apagad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawa sa napauruan. Maikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagkikita da Ronnie, Nanaela Cancheri, naragsak na gitoy.
Ngam idiimbaga ni Ronnie ang maibaon da ijay pagilyan nga gugubat. Nagdanag dagiti agina. Kabayatan ti panagsagsagana dagiti soldado. Napanpay da William kan Ronnie iti kantin da Cherry. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas ana pauwan. Maikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aguyog kayo ang mapanidya abroad, Manong? Wen, ading ko. Ikarkararat ko. Asapay ko matanapya kayon to amin nga agkakadwa ijay, Manong. May lisi kayo kumaiti ang yaman na paggad. Agyaman kami, ading ko. Dahil tanasam it abalikas mo, ti balon mi amapan ijay gubatan. Nagpintasan ti kapidwam. Nakita ki din. Ngam balasitang pa idi. Ita, balasagan na nakapimpintas. Kung natumat kan ka, napintas kan nasing pati kapidwak. Jerry, napintas ka kano kuna ni William. Sige inkamin. Tama nga mapanawan kami. Anya ti imbaga ti kapidwam, sakbay apimbanaw da. Mangrabrabak la siguro na. Daragsakan ka madanak ko. Isan mo lata ka di anapo nastirik nam iti day di asoldado. Ay, italimang ko lang iti kaunggak ti marikriknak na. Anya nga rod katadamot nagasgasat a babae iti biyag na. Huwan anak. Oray adarik nam iti may sa atao. No adda nakauna, ay iawan mabalin mo. Wen nang, iso nga rod jay kunak nga italimang ko lata iti kaunggak daytoy a panagayat. Makasarak kanto iti napudno nga ayat, iti husto a panawen ken gundaway. Jak ammo no dumteng pay day tagundaway nang. Awan mo't maksay kanyak, no agtali na edak abalasang itinggat-inggana. Ay, saan akasta kasano no awanak to na. Asino pa iti katakon ay nay mo iti biyag. Di na ka ditulungan nga agdalos balasang ko. Nalawat ti dadalusan dito'y balay. Trabahong day tanana. Si katikir-tikir. Siyak mo't ti amo. Tasyak to ti asawa ni William. Kidaw katulungan ako ma. Tamarigatan ak nga agdalos. Dakkel unay to'y balay da. Dalosam ti umuna akad sa aran ita. Inton bigat ti may kadwa akad sa aran. Kasjay, no saan mo ang madalusan amin? Dinak ibibiyang nga amom. Dalosam ti kwarto, tadda papanak. Daytoy ka di ti asawaan ti anak ko. Bastos, sadot, kendugyot. Jaklag di maanusa nakabalay ti kastoy tao. Ambisyosa, uray ko manusaan ang nagrawat. Nabatik ti wallet ko iti kwarto. Saan mo ka di nga inala? Sa anak nga agtatakaw. Kan sa anak pa'y nga imunag iti kwartom. Tajak pa'y nalpas ang nagdalos. Dito'y pangipananda kadagiti nasugatan tinang idestinuan da kadata. Tumulong ta amang ipan kadakwada iti pagagasan. No kastoy agubat, kasi dagiti mairaman na sibilyan. Saan lang nga sibilyan? Pati da tayo nga da iti adayo. Kat kinid daw na titulong tayo kadagiti kaalyado tayo apagilyan. Ay, una yan dagiti umay daiyag anadang ran na soldados. Ay, adda na putdan iti ima. Adda na ikatan iti saka. Kan adda pa Nay, adda manan isang patda na kay stretcher. Umay ka, sabten tayo da. Ay, adda manan. Manayunan man nga roden tinasugatan na soldato. Wan nga ron. Kaasi damat. No apay ngamin apalubusan dagiti pangpangulo iti pagpagilyan ti gubat. Wan nga ron. Ado ti mairaman. Kunatay may sa agayem ko. Ano kano addasan na pagkinaawatan ti dua presidente. Iso dalangit kano ti agdinanog. Sandan nga idalan iti gubat. Nay, nakapasyar ka mat dito'y balay. Kasano'y di balay ti soldadaw? Pimanawak pa'y,
Tamadama ti dalos ti caretaker. Agsubli akto inton madamdama, tatang. Sumurutak, tainak mamad kitaan ti balay ni William. Anya ti aramidin nyo, ijay? Inak lang mat kitain, wano pa siya rin ti balay ti agbali na manugang ko. Mapanak inton madamdama. Nakadalos kan nakaluto mat siguro ti caretaker. Nakaluto ko nam? Ay, ijayak mamangaro damangan. Imbaga, no inlakam na kayo, tatang. No di nakinlak amay kat kanak di kanin na kuma. Pagluto amiti sa balay, ta iso ti kanin na. Kumusta nga tamat damanong Ronnie ija na panandago batan nang? Ay, kasanungay ang maamuan ta. Ay, katawan kanumot signal ijay. Nagrigatan nga iti sasaadan da ijay. Makapadanag mo ti kastoy. Itapay anatuntunan dati kabagyan ta. Adamot pagdandanagan ta. Panakairanranana nagkadwada ka ni William anay destino iti gubatan. Agkadwada pa'y nga imay nagpakada. Sakit nadlaw ko. Tinalyaw na ka ni William. Idi pimbanaw da. Sayang day ta pa nagtalyaw na. Adamat nga rod kaayan ayat na. Ay, dumanon tumot lati panawan, nga addan to agaram kan ka. Saan ka amaawanan itinamna, matawding ka pa'y Saan ko atarigagayan nga dagaram kanyak nang? Di mo maibagaday ta, taditay amo ti pasama, kan gondaway. Adda dagiti banag, asaan tayo anam namaan, nga mapasamak da, kabayatan ti panaglabas ti panaway. Kaano ti planom nga ipapanidya balay ti soldado? Apay adamagan, di mo ko na sumurot kamay. Dakas ka day, no mapantadwa. Kitaan talaang met ti balay na. Awan ti aggatang itilakom ijay. Nila ang vina kan ti caretaker ti adda ijay. Ay, saanak mo ta mapanagla ko ijay kait. Mapanak agpasyar. Parke ka di ijay, taing ka agpasyar ako nam. Apay nga rod asika kat mapankamay. Saanak ama panagpasyar. Inak agkita, no adda mabalin ko apakairanudan ijay. Pakairanudan? Anya ti kayat mo asawan? Ay, di mo damagain. Diskartik day taoy. Ne, asino day takadwang balasang ko? Apingin may ditoy? Iso ni tatang ko na. Apay kasla sa bali ti panagkita yukan ko na. Anya ka dito umay na aramidan ditoy? Na, apay adamagam. Siyak ti may santo abumalay ditoy. Di kan agdang magpay. Dakas ka dito agdamag balasang ko? Awan nga min ka-is kan na ti damdamagam. Oh, nakaluto ka ka diyan? Nalpasan. Ngam para iti dwala ang atao ti inluto, balasang ko. No para iti doa tao lang ti inlutom. Kanon mikin ni tatang ko. Mangiluto ka langan iti sa bali akanam. Nagbastos matandag ito'y nga agama. Makitkitam ka di pa'y ti kaayan-ayat ni William. Anya ka di tinagan na. Di na tinagan na nang. Aday di ti pa nakakitak kan kwa na ijajindaan. Saan ka di ngam amuna ka? Di nakakadipansinan no kasjay nga agsabat kayo? Saan kami unay anasidag iti tunggal may sana? Kasla na panakkel man. Manipod adan relasyon da ka ni William. Saan ka di anabiit dalaang anaadaan iti relasyon? Wala. Agad-adal kami adwa ka ni Vina iti may sa pagadalan. Nadistino mat ni William iti asidag ti pagadalan. Daadan sana kay baunan da ijay. Sadyay mo nga rod nakita ni William. Wanang. Ni Vina tinakitak nga imuna nga imasidag ka ni William. Naki-selfie. Idikwan, nagbalinda nga gayam. Kasla ni Vina tinangaramid iti pamuspusan. Tapno naginasidag tirik nada, kasta ka de. Kasla-kastan lang.
Ada nga miniditi kasla inaramid da a checkpoint iti asideg ti pagadalan mi. Di tabangira kanto nang. Wan, malagip ko na. Pasaray ada soldado di tabangir a kanto. Kaputa maatap idi nga ado ti rebelde a magmag na dita. Nga agturong ijay bantay. Saan sa kanong agbayag ti kuban? Talagtutulagan da nga da ceasefire ti duwang agkabusor. Nasaya at mat, tapno pagawidan da tayo. Ay, may ramraman tayo kat ditoy. Timbagkit di tas saan tayo akarama na may baon iti battleground? Wala rod, barang makaawit tayon. Malagip ko gayam ti kapidwam. Nabayag ka niya saan kayo nagkita? Ubing kami pa, idipimanaw kami ijay lugar da papa. Nabati da ijay lugar mi. Ang medikuan, imalis damat laang. Oh, kaslan ako nam. Nga ijay kayo ni syudad na nagkita. Puno da ita, bro. Dinakpay nga ron na bigbig, idi nagkita kami. Nanganak idin iti kantinda. Ngam sumagmamanon atawan tinapalabas. Idi lang na destino kami iti dayja abanda ti syudad. At da-display nga arak dito'y salas. Kaslamayat ti uminom Kwa, display ni Sir Dagita. Saan nyo ko maapakibiyangan? Naimas lakit di dagito'y nga arak. Ay, ka man mangala iti basaw, ta uminuma man dito'y salas. Anya? Uminom ka dito'y salas? Ay, saan kumamot Nay, sino ka kumamang iparay? Siyak ti ama ti agbalin nga asawa ni William, nawatam. Agasawa danto nga ta. Agparparik na kanyak, akaslasaan da nga agkatuluyan. Apay kumasan? Indyag ka din ni William ni Vina ditaoy no di naasawain? Kasta nga tanga agpaiso. Oy, tay baso nga ibagbagak. Inka mangala. Kunak man no awan kwartam. Apay nga rod, nakainom ka? Mayat gayam pagpasyaran ti balay ni William. Naimas ti makan, ken naimas ti arak dayjay. Nangan ka ijay? Ay, adda ka di pa'y arak dayjay kat awan mo't ni William? Adda, istitsad nga arak ko naman. Naglamuyot nga gayo si ti Karabukaw. Insarak mo man nga rodan aday tangiwat mo iti arak? Anya ko mati pakasik naram, kat di mo matkwarta ti gat-gatang ko iti arak. Kan libre dayjay, naimas pa'y. Dayta ti paglaingam. Di ka pa'y mat ngamin agagawa, tapno maadaan ka iti trabaho. Udi agtrabaho aktaw no kayat kao. Di nakmandaran, no di mo kayat ti makaraman. Dayta makidaw-dawat akanayon ti amom. San ka nga ron adumawat kanyak iti kwarta? Tadi kan ikan, lokaw! Mano ka dito tawan ni Cherry akapidwam? Inauna ak iti inamatawan. Kwentaam, numano, 29 ko ita. No, 29 mo. Inauna ka iti inam. Kaya't nasawan, 23 na ita. Wen, bro, 23 na itan. Apay ka di adamdamagam. Nadamag ko lang, bro. Nagpintas dahil dya kapidwam. Sabagay. Napimpintas ngam ni Vina akaayan-ayat mo. Podno ti ko nam, bro. Ingkarim samat ka ni Vina. Nagkalaysa kayo apaman na makaawit ka. Saan ka di? Depende. No, anya ti kahit ni mami. Madlaw ko nga rod. Kat kaslasaan ka pa nakasagana ang mga ikalaysa kankwana. Kasta nga rod, bro. Anya ti aramidak. Ingkakadimanan isarak day tangiwat mo iti arak?
Ay aglisi kay ti pagnak. Ape adamagam no papanak. No adamat papanak, saan mo matadamdamagan? Basta makitak nga dawit mo abaskit kan bigao. Apay kumadamaga kitamukon ng kaglakaw. Makapaawan ganas ka kasarsarita. Panawan ka man laangan. Damag ka. Ada ka manan. Anya manan ti umay mo aramidan diti balay ni sir. Kasla sino kami tangag sa kanyak si ka-caretaker? Intad kanyak ni sir ti karbangak amang kita diti balay na. Kastamot ti inana. Impyerda kanyak daytoy abalay. Aglisi ka iti pagnaak. Umunegak. Ingka mangiruar iti baso ta uminumak. Ti kadi-display manan ni sir ti inumom. Anya kumangay. Di mo ko na nga da-display tapno iso ti inumaek. Kasla ka kalalaingan. Kayak mo, taaya bakti ina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay wita alawas anapulwan. May kari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak ni Cherry. Ngam na ibaga na iti inana, ngay talimang nalangan iti kaunggan na, day tarik nana. Iti matayanda nana nati, nadlaw nati kinabastos dagiti agama amax kan Vina. Iti panaglabas ti aldaw, makauawid da William kan Ronnie. Iti nadamag da nga da ceasefire ang mapasamag. Kabayatan na, napanmanan ni Max iti balay da William. Papagayam, denggan tituloy ta seryetay wita lawas ang napuluhan. Maikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Tika di manan display ni sir ti inumam. Anya kumapay ngay, di mo ko na nga da-display tapno iso ti inumay. Kasla ka kalalaingan. Kaya't mo taaya baktiin na ni sir. Di ta ka man langay. Siya kung ti mangala iti baso apag inumak. Nabastos at tayo mo naglatan. Mabalin la ko mga awagan ni William. Taibagak ti aramid dagiti agama. Apay at inalyaw mo ni tatang akas ta tilangam, nana. Kasurun mo samat ni tatang ko. Ay, saan kumamot basta mapanditaon nag-amanginom kadagiti display ni William? William, kun kunamlatan iti agbalintong asawa, kaya't mo tapagawidan ka? Ay, sir, kunak kuma. Anyan to nga tati maibagati ina ni Sir William, no pagawidan dak. Anya kumangay ti maibagana. Madingarod ti aramid mo, isa pagawidan ka. Nasingad kami nga aggayam iti ina ni Sir William. Amin nga ibagak iti inana, kat patsen na. Ada ka magkayaman nang. Nagbit ka mata na panijay tiyandaan. Basit lang matiginatang ko. Tanagatang mo ti daddo maidisika tinapan ijay. Syakton ti mapan na dagatangan. Saan kayo ang makawit iti nadagsan? Napigsaak pa'y mat, anak ko. Ahun gayam. Nakitak mat ni Vina amagmag na ijay tiyandaan. Ijay mat tiyandaan ti nakakitakan ko, anak. Ngam awan matbag nga igam na no makitsyanda ko ma. Naka-shorts iti nakitkiting amagmag na. Ay, kastamot ti itsura na itay. Kurang sa titela na. Iso akas jay nagkiting. Saan mat siguro nang? Talaga nakiting siguro ti ginatang na. Tasaan mat nga iso tinangdait. Ay, jak man amo. Ngam jak magustuhan akitaon ti kasya pa nagkaw-kawas. Adon ti kakasta itanang. Kunam lang kalaingan day ta caretaker dito ya.
Uray siya kat kasurun kumatan da di abakot. Agbarte kak man, tabut-but ngek da di abakait. Anya ti aramidan nyo, tatang? Kumpurmi ti aramiday, tap na makigtaut kat pumanaw. Napanandaya. Nasabat kumat di tarwar. Ang mga numapan makikyanda. Pangalalaan na gayam iti pakichichindana. Awan mo dito ni William. Aywan anya. Pangalalaan na ngagpaiso. Saan kumat nga inikkan iti impaw it ni William? Damagam tuman kan kuana no asino ti mangmangtay diti kwarta. Naku na namad kat di, agayam na kanutiin na ni William. Ang mga nutiin na ni William ti mangmangtad iti kwarta. Nay, mayat mo ti semua sumungad, bro. At dan sakat pakaragsakam, Masigurado ka saan lang asyak ti maragsakan, bro. Ha? Sigurado pati sika. Anya nga minday taya, bro. Ibaga mo na. Mapagawid tayo kanoninton o may alawas. Puno ka di dayta. Agawid tayo di Pilipinas. Dayta timbaga ni Major, hindi nagkita kami. Mga sawa ka din. Inton sumangpat tayo di Pilipinas. Ha? Diyak man mo, bro. Kaslas sa anak-anak kasagana. Ha? Kat no agkalay sa kayo kuman ka ni Vina. Sakbay nga umay tayo ditoy. Imbag timbagam nga itantan ko pa iti kalay sa. Dakkel ayamanakin ka timbalakan mo kanyak, bro. Kaya't kung amin am-am-am analaing ni Vina, bro. Imbag ta si mangpatkan bakit nati. Pangalalam gayam iti pakityan-tiyandam. Ne, apay anadamag mo dayta. Diyak na panunot no pangalaam no san adinamag kanyak ni tatang. Ha? Kwa. Ti ina ni William. Ipawpawit na kanyak. Apay ka di. Ikanak itimpawit na. Saan mo ta para kan katimpawit na? Para kanyak dayjay. Saan ka di apawpawitan na ka ni Sir William? Para kanyak mat dayjay. Saan mo abyangan? Saan ko abibiyangan ti kukwam? Taadamot kukwak. Iso saan mo mat ko maabyangan ti impawit na kanya. Anya ka di tiar aramidam. Apay aluklok katam tiri daw ti kwarto ni Sir William. Awan bibiyang mo, takatulong ka lang ditoy. Saan mo ko maabibyangan ti kwarto ni Sir? Aguray ka man si ka caretaker. Saan ka di ngayong baga ka makaraman ka, iti di mo pa'y naramanan, no biyangan na? Di na kasitgan. Balbalagan ka. Sino ka kumamang balagan yak? Aguray ka man. Di na kasitgan ko nak. Sino ko mati mangikaluyakan ka ditaw, ya? Pumanawak malangan. Ditakan. Ay! Uray sa dino ti papanam. Kamatin ka! Pinagsurutan! Nung di mo kaya tabangan yabak iti pulis! Pulis? Hay! Padasam ti agpakita pa'y ditoy, tapagbabawiyam. Sakbay asumang pati pulis akong kunam! Anay ko! Sino tinang dalapos kanyak? Nagtagsan pa'y matyawit ko. Ay na, pasensya kan balasan ko. At dangamin mangkamkamat kanyak. Pag-naasib na tulungan, nak. Darasam nga rod, nana. Aglugan ta iti nakaparada, tricycle. Diyaman ak balasan ko. Mga numaabutan nak timang kamkamat kanyak. Alam anong, pataraya mo di tricycle. Diretso ije kantin. Asino kayo ka di, nana? Asino timang kamkamat kada kayo? Siyak ni nati. Timot ama, ti kayan ayat ti anak ko timang kamkamat kanyak. Basang. Ha? Kamkamatan na kayo ti agbalin nga abalayan yun, nana? Saan ko nga ipalubos nga sawaan ti anak ko na di abastos? Saan amay kari ti anak ko? Apay akinamat na kayo, nana. Imparit ko nga min alukatan na ti ridaw ti kwarto ti anak ko. Balasang ko. Asino ka di day takatwang anak? Iso kano ni nana nati, nanang. Nagpaaraya, tadamang kamkamat kan kwa na. Iso nga inkuyog ko dito'y nang. Ay, mabalin mo ti agyan dito'y balay may, kabsat. Ay na, agyaman na kada kayo. Nasingpot kayo nga agina.
Ano samla ang ati balay mita basay? May sak abalo. Ni Cherry ti anak ko. Ubing pay edi pimusay ti amana. Oray ba si ti balay? No nasaya at ti panagpuspuso ti bumalay. Kabsat. Huwan kabsat. Kat awagan nakla ang itinagan ko nga Ella. Awagan nakmat nga rod itinati. Awan pa'y mat naluto iti kusina, tatang. Ayan ka din ni bakit nati. Napnapanam nga minaya. Itay pa'y apimanaw da dya bakit? Ita kalaya nga sumangpat katnay, sumipngetan. Napan kami nagpasyar iti gayam ko. Ay, mabisina. Ngam awan mat makan. Napanan ngamin ni bakit nati. Kinamat ko itay. Ang makasla kabalyo at maray. Diyak na kamatan. Apay kinamat mo. Nungay mapan agpulong ita-itiin na ni William. Ibaga masana po no, tiimpulong na. Ibaga mga intarayan na ti trabaho na, iso apim manaw. Ay, asino pa'y nga iti agluto kas kada agdalos. Iso pa'y ti gumatgatang iti makan dito eh. Aywan gaya man niya. Dandaniyo pa yun maibos ti display ni William nga arak. Adda kadimot la nasarakam apakitang danan itang aldaw. Di ka man mangdadal itimog. Kasta kadilatan. Uray ko man tulungan nakmat nga aglako. Tapno adamat pa kay ranudan kan ka. Di mo nawatan timbagak, asaan ka amang dadal itimog, Ay, naggapo ka kadimanan ijayan ni Vina. Wine, pinapanaw ko jay caretaker jay. Bareng si Kanto ti alaan da caretaker jay. Nagsaya aten ngay, no siyak to ti caretaker. Saan akon ang mapan agisursor itinatnatang? Ay, nagpudot ti mapan agisursor itilako. Iso nga itapay laeng, agyaman ka kanyak. Tairim remedyo ti pagnamayam. Daytoy gayam ti pagsapulan nyo, Ella. Mayatman taasidag iti pagadalan daytoy akantin. Iso tinapanunod ko apagsapulan, idi ubing pay ni Cherry. Nasaya at daytoy yan apagsapulan. Imbag, tanasing pati anak mo amang tultulong kan ka. Ayun nakunam nga adda anak mo. Ayan ti anak mo. Adda trabaho na iti adayo. Ngamnam na maakadandanin sumangpet. Kasta ka di. Sapay ko maata makasangpet ti anak mo. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Sapay ko ta sumangpetan. Tulungan ka nga agkararag para iti isasangpet ti anak mo. Mabalintay ka nun ti agawid, kuna ni Major. Nagsaya atin. Makaawit tayo matlangin. Masurpresa laki di daan ti Ella kan Cherry. No kalaatak ti mapanmanan ije kantinda. Sumurtak man mat naman ka ijay, bro. Areglado, basta si ka, bro. Anda parikot ko, bro. Tsaka mo ti aramidak. Na mabalin, jak kayat timang pasakit iti tao. Asino ti saan mo akayat asaktan, bro? Ni Vina. Naamiris ko asaan ko akap-kap ni kan. Kasano itan? Katadan ije balayo. Nabayag mo kadi nga inaram? Saan? Iso tinangaram kanyak. Anya? Agpaiso ka diti ibagbagam? Kanayon hindi nga masidag. Nagsiningad kami. Italangan na amiris ko asan ko gayam akap-kap ni kan. Intaman nga ron ijay balay da William, tapno makitak mat. Siyak to ti caretaker ako nam. Ay katinta Jay mutla anak tati aday jay. Kaslaray na ijay. Nagmayat kahit no agyan tayo mat ijay abalay. Nagdakkel ko naman. Ay inta nga ruden tamagagaranak mat ang makakita iti balay ni William. Ay balay danto ka ni Vina. No si Kanto mat ti caretaker, agyan ta mat ijay. Agsardengak metten nga aglako kadagiti kabalbalayan.
Ay, mabalin kon ti agsik kawil ijay dakkel abalay. Ket na, nagmayat ijay. No pumanaw ni William, ket datayo lang ti mabatay. O di maramid tayaw, ti kayat tayaw. Intayo na di military truck. Itulod na tayo iji airport. Mabalin tayo ti agawid, bro. Ay, dahil tati urayak, bro. Makauawid akon. Amin tayo, kat dahil tati tagtagi uray tayo. Ti mapalubusan nga agawid iji Pinas. Mausar tayo matlangan ti cellphone tayo. Numakapan tayo, iti adda signal na. Pag-chargesan tayo nga, kat awan mo't kuryente dito eh. Natadahal amin alin yan ti kuryente dito asidag tayo, gapoy ti gubat. Ay, gaya man niya. Ay, makasangpat tayo pay. Sa mabalin tayo nga usaran ti cellphone tayo. Ay na, bimadak tayo manan dito yung Pilipinas, bro. Inta kiti mangkita iti mabalin ta pakichargesan iti cellphone ta. Ala, sige bro. Awan tayo mo't di military truck amang sukon kada tayo. Ibagak iti may sa akadwata. Nga orayan na tabasit no addan di pagluganan tayo. Amin tayo kat mapan matagbirok iti mabalin na pagchargesan. Maawagak matlangan ni mami. Ha? Kunak ano ni Vina ti umunang awagam. Bro, mabalin nga din mo kanyak ti phone number ni Cherry? Areglado. Itad ko, numalpas ang ma-charge si cellphone ko. Lobat ngamin. Natay, cellphone mo sa amod, day tagri-ring, di tarabaw ti lamisaan. Cellphone ko ka din ita. Mabilit lang ito, umay ko kitaan. Ni, ti anak ko ti umawawag. Sumbatak. Hello? William anak, si kakadi nga agpaiso da ito eh? Ayan mo! Anya pa ay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo alawasan na puluan. May karir. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, nagdinong parta nana nati kan Cherry jatindaan. Nagparayat ni nana nati kan ni Cherry. Ingkuyog nga ron ni Cherry ti bakat iti balayda. Nagsininga danana nati kan nana Ella. Kabayatan na, nadanon ti panagawid ang iti soldados. Kat inawagan matadagos ni William ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo italawasan na pamuwan. Maikari, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Hello? William anak, si kakading agpaiso da ito eh? Ayan mo! Agwado akay ka di, mami? Iho, awa na kiji balay. Pinapanaw na ti ama ni Vina. Anya? Ang pa'y pinapanaw na kayo? Ang pa'y anak pa ni Jay ti ama na? Kanayon nga day Jay. Ininom na pa yung dagiti in-display nga arak. Anya? Ayan yung ngaron ita, mami. Tinulungan nak ti may sana singpot abalasang. Inyawid nak di ti balayda. Ibagayo ti address na. Taumayak adagos dita. Apaman ang makasangpot kami. Sige, ibagak ti address. Kat urayan ka dito'y, anak ko. Apa ang makapungpungtot ka? Kalpasan nga da nakasaum iti cellphone mo, bro. Nagiti ayop nga gama. Pinapanaw da karon ni mami iji balay. Anya? Rimwar at talaga. Ti usto nga ugali da. Kunakon kahit.
Saan anasaya at ti kababalinda? Isumot lagayam a pinaritan nak amang ikalay sa akin ko anak, bro. Idi pay lang asan anasaya at ti kababalinda. Agtatakaw pa'y itimula dagijay, ijay away mi idi. Oh, imbaglakit din ta sa anak anaylawan kan ko ana. Na makadaron tayo, mapanak adagos iti address ng bagana. Kita man ti address. Oh. Address mat, daan ti Ella daytoy. Anya? Di ka ti Cherry, ti imbaga ni Mami, anang tulong ken kuana? Dati, makasangit ka itay adda kasasaom iti cellphone mo. Ngam ita naragsak ka matan. Adda ka no dito yan ti anak ko, Ella. Madamdamalaang umay ditoy. Mabalin mo mat nga ruden a papanawan dagiti adda ije balayo. Apay nga nagpamarang ka a caretaker. No saan ko nga inaramid dayjay? Saan ko anaduktalan ti kababalinda nga agama? Sa bagay, nalaing ka napanunot mo dayta nga inaramid. Masiguradok asaanan akayat ti anak ko dayjay babae. Gapo iti nagmadi a panang trato da kanya, kabayatan ti kaawan na. Ay ngam naturad daman, tapapanawon da ti tao anadanunan da iti balayaw. Diyak mainadawan ti kinadakas da nga agama. Awanan da iti bain. Pinagbalindakit din at agabo iti bukod ko abalay. Mabalin na ko maamandarak ti anak ko asika ti Arman na balasang ko. Una yan, Nana. Ada ay ayatak itinalimad. Ngam, dinak ngamin Arman, Nana. Dumtang tulat ta tinasaya at atao aparakan ka, basang. Nasaya at ngamin ti kababalin mo nga ubing. Agyaman ak unay, Nana. Uray ti anak yo. Makasarak tulat ta itinasaya at akas kinunayo. Hosto ka. Mamati ak ano nasaya at tibay sa tao. Saan abaybayan ti apo. Nang runa no kanayon a dumawat iti kaasin na. Nabayag ka di saan kayo nagkitkita iti anak yo, Nana? Sumagmamano abulan, balasang ko. Ngam, kunanamat nga umay ka nun ditoy. Adda nga rudan mang salwad kada kayo kontra iti agbalin ko mga abalayan yo, Nana. Ay, pulos, ajak anamungan nga agbalin nga abalayak tikas di at tao. Bastos, naulpit, kansador. Mabalin ka din agdiretso tayo ti address ng baga ni Mami, bro. Areglado, bro. Anytime, katuan ka. Saan ka unay nga group pangat? Madamdamalangan. Makadaanon tayo. Masuro nakikinaramid da pa ng papanaw ka ni Mami. Sa bagay, musyak mo tinangaramidan da iti kasta. Saan ko ida mapakawan? Ibat ngamin, Mami. Una na ngagpambarang a caretaker. Di na ninamnama na iruruman kan maditi aramidan da kan kuana. Imbaglakit din tad na nasaya ti panagpuspuso na anang tulong ken kuana. Kasano nga ta ita ti balay mi? Dagiti nga taad da ijay. Maduktalan to dayta, apaman ang makasangpat ka. Umulang inaksukunan ni Mami itayan tinang tulong ken kuana. Iyawid ko, kat papanawag dagiti adda ijay. Papanawag? Agraman ni Vina? Isuti nalak akadwa ko man ni Mami. Ngam timot amana ti kadwa na anapankit din iti balay. Oray ko ma, no di da pinapanaw ni Mami. Nagdakal, kan nagpintas matanda ito abalay. Ay nagmayaten no siya to ti caretaker dito. Dahita ti kayat ko ang mapasamak. Iso pinapanaw ko jay sigo da caretaker. Kaya't nga ta ni William, ada kayo ti sumukat akas caretaker. Apay kidinasaan. Awan nga ro din jay caretaker. Ibaga tayo ulat ta na pimanaw ta di na kayo ti agtrabaho o dinalpas.
Kaano nga tangag pa iso asumangpat tapno agkalay sa kamin? Ay na. Itapay laeng. Maibaga kon anaggasat ka, anak ko. Mairaman kami meten iti dayta kinagasat mo. Amok ngamin nga inaramat ti utak ko, nanang. Mami, agkakamin kaniro ni agayem ko. Agyaman anak ko. Diya ka mo no anyan ti kasasaan ti balay. Manipod pinapanaw da ki jay. Agyaman ako na iti apo. Tadi na kayo binaybayan. Wen anak ko. Nasingpat dagiti agina anak idagusak. Kabagyan ina ti gayem ko metla nga soldado. Ha? Kasta ka di anak. Ala, umunag tayo di ta kantin. Takasaum ida. Wen mami, talaga akasaw kita. Agyaman na kadakawada. Kalpasan na, agawid tayo ni balay. Sika, ti anak ni natin. Ay, imposible na ito. Siyak nana, agyaman ako una iti panangpasang bayo ka ni mami di ti balayo.